Te balok dino video olode mo gallery-t pori agon, edit guribar somoy nei, to senotte olode mui toma loge share guri no parongor. Te balok din pore iyan share gorongor toma loge. Iyan olode Kainar birthday akke je cake-an ami order di jeye sokkene, iyot so Kainare ole degette hon cake-an te gom pai, ekkano free no sai cake, jodokkani age sodokkani to ami order di dai ecche. To se poredi olode ami jeyede ekkan amar sin porichito doganot, jiyot nahi mane bek jinissani pai, gifto jinis bek hissu pai, erpor birthday party hoite, anniversary hoite, bek jinissani pai. To sot jeinei olode hiju jinis purchase gora pore, jemon tokke, birthday tokke, candle tendle hoite siyani. Te online olode hiju order dong, siyani olode ebo no ebo thik nei, hijeni helle bidire ebo na no ebo, siyan olode bacche elong. To bacche thei no parinei olode iyottun ami purchase gurile hiju haju jinis. Te mui olode thik se gadongor ni gurinei hi hi jinis age, hi hi nei, hi hobani lagibo, hobani no lagibo. Te pettotte olode, Bhogoban, pokta manujor ebarot ei duk no ebarotte feel guri paronge ai. Agedi jokke hengeda elung sokke suge elunge, arame elunge, porane olode toledi bek guri buji parong, porane olode udi parong. Ebarot olode ekka petto dangor oinei, Bhogoban, bojile ei hoitto noi, puro saj pelade o emon hoitto hobar moto noi. To bon lok jigune ejo song hengeda ago, ekkere bor jibonot no makko je pokta odung, mane sob somoi maintain guri thobade ai. Amonor do ses jug, hi ar guribo, ar do hengeda oi no parongor, puro emon postang hobar moton noi. Jemon hanagan no home, semon ekkere luppor de bana hana, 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 semon Facebook-ot degonge bana hana. Te Kaina olode goda dogananot hissu at no baba, hissu bejal nei, olor guri thai. Jokke nigilibar time-ot ecche, ei sujjomukhi pulun hi dol dekke hijeni, bana at tanede, ei sindi bana angulani degai di te.